Hai guys, aku akan membuka paket Holy Slime dengan membukanya dengan pisau. Aku sudah membukanya nih. Membuka ininya. Maaf. Sekarang mari kita buka. Coba ini guntingnya. Bikin Sebentar ya. Sangat berisi. ini kalau jangan dimatiin. Iya. Maaf ya, itu ada saya. Oh. Kita lihat ada busa. Di dalam terdapat busa. Oke. Busa berwarna hitam. Oke, sudah mulai terbuka. Nah, kita buka pakai gunting. Oke, saya sudah membukanya. Oke, ini ada busa. Nah, ini Holy Slime-nya sudah kebuka, kosong ya. Ini buat Aikatsu juga. Nih ada package Holy Slime. Sekarang mari kita buka. Oke, sudah kebuka. Ini dia Holy Slime. Ini Holy Slime-nya yang berwarna oranye. Ya. Ini warna oranye. Ya, itu aja. Ini Holy Slime-nya. Subscribe ya teman-teman. Bye.